Rangkong, enggang, julang. Kangkareng, bahasa Inggris, hornbill, adalah sejenis burung yang mempunyai paruh berbentuk tanduk. Sapi tetapi tanpa lingkaran. Biasanya paruhnya itu berwarna terang. Nama ilmiahnya Buceros merujuk pada memiliki arti, tanduk sapi, dalam bahasa Yunani. Burung enggang tergolong dalam familia Bucerotidae yang termasuk 59 spesies. 9 spesies daripadanya berasal endemik di bagian selatan Afrika dan diantaranya ada 13 jenis. Rangkong dapat ditemukan di Indonesia. Makanannya terutama buah-buahan juga kadal, kelelawar, tikus, ular dan berbagai jenis serangga.